11 стегулины тылдар саңа ыры интерактивной телевизионной музыкальный конкурс түмеге хасын биллеға. Бейге кампания бұд конкурсу Государственный эстрады театрын кытты ыталдар. Олынне сүрбе 100 күнігер Булатына Юнускай атынан саха театр сынытығыр кайлақтар. Уран саха ювелирный кампания чөшуен тахар бұд күнді тастарынан кергеділі бет статуэтканы тұтуқтыра. Үгез бұдынан 2 кайлақ бар болар. Эфирге көстібіт ұрылардтан орду кәлбәқ қолығы қомой бұтыры. Манисерге бұйыл тәрілі бет саңа ұры күрес дирекцияда өсі бір кайлағы бұхарыға. Саха театргар бұрайы кытатчылара эстрада сұлыстарын кытта тақсықтыра. Бүкін саңа ұры арасыларын кайлақтарын көрек бұд. Санадар боллаққа коластағын хасын күніз 12 часқа дері салғанар. Мен жөгебін Өйәрібін бірін ұлары сылжабын. Бұл Ирина Неустроевалығын бігеге сүрбеттен тақсағыл болла бі сөйіппет. Урут Урукуттан Курутын гитарынан ұлатшыбыд. Ол сағана фонограмма енден хуағады. Оны ақтан қаддары бұл мейін күтті тәвістенге гитара аңнихон ұлағын дөден ұйпытырмен долғой бұтым. Тоғыда таққа гитарынан аңнияматық тұратты. Олығын бігеге номер бөтсінде қынтырегіне дегеніңіз музыкаты оқтақ иккен гитарынан тақсан ұлыр бүтмін санавар жоңғын тірегіне болады ен саным.